Чӑваш халӑх писателӗ, паллӑ журналист, Ҫемен Элкер преми лауреачӗ Лаврентий Таллеров ҫуралнӑранпа 90 ҫул ҫитрӗ. Ҫакна халалласа ҫыравҫӑн тӑванӗсем, унӑн пултарулӑхне кӑмӑллакансем, Каҫал тӑрӑхӗнчи ентешӗсем тата калем ӑстисем литература музейне пуҫтарӑнчӗҫ. Мӑшӑрланнӑ ҫул эсӗ мана жареный та паренный ҫитереттӗн. Халӗ вара пӗр витре кӗрекен кастрюль тулли купӑста яшки пӗҫеретӗн те эрнипе ҫайлашкӑна ӑшта-ӑшта паратӑн. Арҫын ҫав, эпӗ кухньӑра ӑшталанса ӗҫленӗ чухне пӳлӗмрен пӳлӗме шӑхӑрса ан ҫӳре. Саппуна ҫак та, ҫануна тавӑр та юнашар тӑрса ӗҫле. Тарукпа Мӗтри Лаврентий Таллеровӑн «Пурӑнма вӗрентмӗр-ши» калаври тӗп сӑнарӗсем. Упӑшкипе арӑмӗ ниепле те пӗр-пӗринпе килӗшӳ тупаймаҫҫӗ. Пурнӑҫри йывӑрлӑхсем ҫине кулӑш витӗр пӑхса тӗрӗс ҫул суйлама пулӑшать ҫыравҫӑ вулакансене. Сценкӑна Комсомольски районӗнчи Нӗркеҫри вӑтам шкулта вӗренекен Марианна Яковлевӑпа Юрий Воронов кӑтартрӗҫ. Ҫак хайлава шӑпах та Надежда Крианидовна пирӗн чӑваш чӗлхи учителӗ каларӗ мана ҫын пек: «Марианна, эсӗ Тарук рольне вылямастӑн-ши?» тесе, Мӗтри рольне вара шыраппӑр тесе ҫын пек каларӗ ӗнтӗ. Эпӗ хаваслӑ пулса кайрӑм. Лаврентий Таллеровӑн ҫутӑ сӑнарне тӑван ялӗнче Нӗркеҫри асрах тытаҫҫӗ. Нумай пулмасть мухтавлӑ ентешне халалласа шкулта каҫ ирттернӗ. Вӗренекенсем хушшинче ҫыравҫӑ кун-ҫулӗпе пултарулӑхне халалланӑ викторина, унӑн хайлавӗсем тӑрӑх ӳкернӗ ӗҫсен куравне йӗркеленӗ. Ҫавӑн пекех ачасем Лаврентий Таллеровӑн сӑввисене вуланӑ, килӗшнӗ сыпӑкӗсене выляса кӑтартнӑ. Чи пултаруллисем вара литература музейӗнче иртнӗ тӗлпулӑва хутшӑнчӗҫ. Чӑваш ташши калавӑн сыпӑкне каласа патӑм. Мана унӑн хайлавӗсем, калавӗсем уйрӑмах килӗшеҫҫӗ. Хумхантарса, вӗриленсе вуласа калама пулать ун хайлавӗсене. Эпир Лаврентий Васильевич Таллеровӑн Пӗчӗк ҫеҫ путене 11-мӗш класра унӑн повеҫне вулатпӑр. Унтан Пысӑк тӗнчере пӗр пӗчӗк чун ятлӑ калав палӑпа паллашатпӑр. Чӑнах та унӑн произведенийӗсем вулакана тыткӑнлаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен тата пирӗн хамӑр тӑрӑхра ҫуралнӑ ентешӗмӗрӗн геройӗсем вӗсем пирӗн хушӑрта, хушӑра пурӑннӑ ҫынсен сӑнарӗсем. Лаврентий Таллеров ача чухне артист пулма ӗмӗтленнӗ. Ҫапах та пурнӑҫне литературӑпа ҫыхӑнтарнӑ. Ҫыравҫӑ малтан район хаҫатӗнче ӗҫленӗ. Шупашкара куҫса килсен коммунизм ялавне вырнаҫнӑ. Унтан Тӑван Атӑл журнал редакторӗнче нумай ҫул тӑрӑшнӑ. Хурӑн шывӗ, ҫӑлтӑр витӗр ҫул курӑнать, юхать юханшыв, йӗркеллӗ ҫын асапӗсем, ҫыравҫӑн кашни кӗнеки вулакана ҫывӑх. Лаврентий Таллеров ял ҫыннин, унӑн кулленхи пурнӑҫӗпе нуши пирки тӗрӗс те витӗмлӗ ҫырнӑ. Юратнӑ ӗҫне вӑл йывӑр чирлесен те пӑрахман. Малашне те ҫырасшӑнччӗ вӑл. Стиль ҫинчен кар ӗнтӗ вӑл, тӗрӗссипе каласан. Вӑл калавика мӗн кайичченех, мӗн кайичченех пӗтӗмӗшле хушшинче ирттерсе вӑл. Выртса выртман вӑл, больницӑра кайнӑ та ҫав хыҫҫӑн больницӑран таврӑнаймарӗ вӑл. Лаврентий Васильевич пек ӑстасем, сӑмах ӑстисем Ну, темиҫе вунӑ ҫуллӑхра пӗрре ҫуралаҫҫӗ вӗсем. Лаврентий Таллеров чӑваш культурин, литературипе журналистикин аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнӑ. Ҫыравҫӑн кӗнекисене паян та кӑсӑкланса вулаҫҫӗ. Вӗсем йывӑрлӑхсене парӑнтарса малалла шанчӑкпа утма вӗрентеҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Виктор Степанов.